Saeta te xweş te ket vê vîdeoyê Xwedê te pîroz bike Xwedê quwetê bi te de. Em kê roj Încîl me te bixwînin Îshaha heftê de telîmê Mesîh e. Mesîh hilkişê qiracê zeytûna li Îsraîlê û li wê derê jî telîm da telemîzê xwe û milet jî li wê derê hebî ji xwe re dibîst der pir kêf kirin. Fe em kê îro ji erê Îshaha heftê de bixwînin dibêle tu dîn û li aferîn kesî hekim mekin. Em kê Îshahê tev de bixwînin. Erê xwe hazir bikin kitabê te heye kitabê xwe wîne bi min re veke ez nisxê Kitab el Heyat dixwînim manê te zanibe erê la tudînu l aferîn la tudînu l illa tudanu dibe kesê hikim mekin manê Xwedê we hikim neke la Xwedê me hikim ke em çûn feynakum bil deynûnete letî bîha tudînûne tudanûn we bil kîl lezî bihî tukeyîlûne yukalû lekum. Û ez dixwazim li vê ayetê diye jî bi Olmanî bixwînim û bi Olmanî ji wan re şerh bikim lano bi Olmanî pir wadih e û ekîd wekî ev nebe ji min re pir wadih bî şerhê gênde. Erê fe îza Încîlê a Olmanî heye wîn kanin vekin bixwînin bi min re pir xweş e. Em kanî hew ay ava. Em herd ayeta bi Almanî bixwînin û çar hezib Kurmancî bedim. Verurteilt nicht andere, damit Gott euch nicht verurteilt. Dibe kesî hikim mekin mane Xwedê li we hikim neke. Denn eure Urteil wird auf euch zurückfallen. Dibe hikmî we êkê li we vegerê. Lano Xwedê ki li we hikim ke. Und ihr werdet mit dem selben Maß gemessen werden. Das ihr bei anderen angelegt. فبرضه شو دبي بنفس القياس بنفس الحجم بنفس الأو خديك جوانوكي لوا حكم كي لأنه شو خالكي حكم كر وين دبن وين شاشن وين بيسن وين هونانا وين هونانا. طب خو گناهکاره. فبری گیا خاصه که پاشه دسته که خدا حز که تکاسی لکاسی حکم که طب چطونی حکم کری خدای که جوانا لتا حکم که آیات سیسیان بستن بعربی بخوینه فقط آیات دیگه گرام بی به من کلمات دیگه بعربي. فالماني من طاب ما فهم كر. لماذا تلاحظ القشة في عين أخيك ولكنك لا تنتبه إلى الخشبة الكبيرة في عيناك؟ بخير ملاحظات که انه اکی توزه و اکی آنا قشه بخواد توز ده يعني یاشی دام دور که پر چوچک و ضعیف يعني تخيل ملاحظات که يعني جعبه بروگی خواده و تجي و تخت جعبه تا أو ناكد انتباه ناكجه. أو كيف تقول لأخيك دعني أخرج القشة من عيناك وها هي الخشبة في عيناك؟ أنت چوب خورد بورك های جعبه در خینو و ها با تخت قرص يعني جعبه تا أو ناكه يعني يا مرائي مرائي يعني وي لخالكه دمينه انه قال لا غنادكم وغنادكم يعني تم لخالكه من الناس جيرانكم اخرج اولا الخشبة من عيناك وعندئذ تبصر جيدا لتخرج القشة من عين أخيك. بريگاد به چهوه خود و تختگیش درخه و پا و معنات پیشا خورم ببینه و پاشه تاره چهوه براکی خود درخه. یعنی خود برده مراتبه انه بری گیا خواسته که بری تبخالکه حکم که بری تبخالکه به پیسه و خانه و داره خواسته که بری گیا خواه چه کسا که شاش بینه تا چنه خلقه بمحبة مساندة که يعني بدافع محبب خلقه را کار که يعني ولو كي نتم ويرو شاش و تخاشیم و تنظام چیه وانا خود حزناکه خود دبی بحث کردن هر جمع گنده ورا خواره که ورا جرال می که در بکهانو که لا تعطوا ما هو مقدس للكلاب ولا تطرحوا جواهركم أمام الخنازير لكي لا تدوسها بأرجلها وتنقلب عليكم فتمسقكم. ده فرض مسيح بتشتي بيروس معدن كاسي معدن ونه كوتشك ولا تطرحوا جواهركم أمام الخنازير وتشتي خو بغوجي ورنجي من در پیش خنازير لكي لا تدوسها معنى بيلي نانن برلنجي خو وناقل بن سروا وبشيواناكن و يعني تشتي بيس بارا ناكن لأنه واكي چوان بينام إنجيلو بارا دكن ساره که پر کسان پیدا حسن هندک موی خواجومی محکن و کتاب جسم بگرم لعرده خن و بلنم در فمسیح بشتی پیروز در پیشوان مکن. Û tiştî xwe xweş li mal jî pişê gindî û mekedan û ji teyekê xweş ve jam wana jî tiştekî pir pîsif e ê nexweş be. Allah ya'ti limen yes'alehu. Xwedê dibe kî ji me bixwaze didim gênde xwestekê gênde yanî. Atlibu ta'tu, es'u tejidu, iqra'u yuftahu lekum, fekullu men yatlibu yenalu we men yes'a yecidu we men yeqra'u yeftahu lehu. Xwedê bes dibe xwe bilivî. Tu bixwaze ez ê te dim. Tu lê bigere tê bibînê. Yanî tu rabê kor kê tu behs kê bixwînê tê bibînê dîso. Û we men yeqra'u yuftahu lehu yanî wekî çû tu bixwî bixî qopişta re vedibe yanî bes bixwaze ji Xwedê re kê rastiyê û Xwedê li te mînê. Wa ila fe eyye insanin minkum yatlibu minhu ibnehu xubzan min got vi derê Mesîh mîsal didê me û toylê şert istifham e sual ji me re. Yani dibe çitir însan yani hana hana yani kanibe bike. Fe eyye insanin minkum yatlibu minhu ibnehu xubzan feyatihi hecaran. Yani dibe çitir bavek were loy gende ji gende naneke bixwaze kevirkî pê dê. Ew semeketen feyatihi heyeten ew mosîkê bixwaze morekî pê dê. Yani mustehîl e tu bavek wana tune ne. Ava cewabê min ji sualê re ji mîsal re. Fe in kuntum ve entum eşrarin فإن أوكي فإن كنتم وأنتم أشرار تعرفون أن تعطوا أولادكم عطايا جيدة فكم بالأحرى جدا يعطي أبوكم السماوي عطايا جيدة للذين يطلبونه منه. فتفرض جي بري قد به فإن كنتم وأنتم أشرار ونه إنسانه به مسیح ایمان ناکن ونه به ملحدن أو دیا ادیانو دخوازن بمشن در و أكيد هوناجي چه دکن؟ تعرفون أن تعطوا أولادكم عطايا جيدة. يعني تشتي خوش دتن قشكي خو ممكن خو حديثا ولا خو فيل أنا قد تشتي خو رندن ودار وقشكي خو حظ كان على صوص ودار وانوكي. فمسيح دبي فكان بالأحرى جدا يعطي أبوكم السماوي عطايا جيدة للذين يطلبون منه. دبي فتشخص خوش بافكي العزمانة دوغه هنوك جاتشتكي بخوازن نو هاو بگندیاده وأنا لأنه تشتي خده بمعده پر پر خوش و أبدي رنده. إذا كل ما تريدين أوكي إذا كل ما تريدون أن يعاملكم الناس به فعاملوهم أنتم به أيضا. هذه خلاصة تعليم الشريعة والأنبياء. برضه يعني مسيح ملخص ديما صرف تعليمه خوگشتكي صرف سيس هاخنا فدبه اگر وین دخوازن خلق بوارا رمبه فوین خوب گندیارا رمبکن گندیارا رمبن هاونه بوارا خوش يعني كور كن فعاملوهم أنتم به أيضا. أري تدخوازن رمب إنه كل ما تريدون أن يعاملكم الناس به تدخوازن خلق تارا رمبه دربه فدبه وينجي وانو كيف را كور كن. الباب الضيق ادخلوا من الباب الضيق فإن الباب المؤدي إلى الهلاك واسع وطريقه رحب دبيت قوبي تانكرو تربوس ببن لأنه قوبي فرا هو ودبيت جهنمه و وانوكي وكسرون هم الذين يدخلون منه بركشي كده دربوسي وركي فرابن كان يعني چكرن ده حياتي خود سر عرضي گناه چه تشتي پیسه دکن چوانه که تشتي رنده کن که خود ببینن أو شاشه. ما أضيق الباب وأعسر الطريق المؤدي إلى الحياة وقليلون هم الذين يهتدون إليه. خدا يعني مسيح ده فرض دبيت خاصة تانج و يعني تشاتنا قوبي تبع حياته حياة الأبدية يعني در وسط جمع مملكة خدا. وقليلون هم الذين يهتدون إليه. فرق جاي هم دكن وأنا كارن خدا ببینه لأنه دخوازن بكيفي خواب عيشن دخوازن خدا قان سراقلی گندی و به هفتشتاجی پر شاشه. من سيمارهم تعرفون محذر الأنبياء الدجالين الذين يأتون إليكم لابسين ثياب الحملان ولكنه من الداخل ذئاب خاطفة. مسيح ما الور تنبيه ديك انه پشتی گندرا انه ما تنبيه ديك پر انبياء پر پیغمبر دراوجي ادفراك كي وارج دار بودا پر خوش خيون لابسين ثياب الحملان قلبية سبيخو کرنا دار وانو كي لعماجه ايش داجي قرنا أرجع شدوجي قرنا من ناس من سوارهم تعرفونهم جدا كرني ونوي نزونبن يعني أري هل من الشوك عنبا ج استريا ترشد به؟ نو. أو من العليق تينا يجي. Elî wek ez zanim tî ye. Min Google kir ji min re tî derkevî. Dibêj tîyê hecîr çê dibe no. Hekeza kullu dîsa Elî qîza tiştekî din be ez ê ji wan re rim behs kim û sûretê derê ser şaşê. Hekeza kullu şeceretin ceyîdetin tesmiru semeren ceyîdin. Ekîd darê rind semerî xwe rind e. Burtqalê xwe sêvê xwe bîkûn rind e. Ema şeceret redîyetû feyna tesmiru semeren redîyan. Ema darê na rind semerî wê pîs e. La yumkin an tesmiru şeceretun ceyîdetun semeren redîyan wela şeceretun redîyetun semeren ceyîdin. Yanî dibe darê rind tiştî pîs jê netê de pirtqalê xwe bîkûn ne pîs in. Darê jî pîs pirtqalê xwe ne ê rind in e. Wanokî yanî bil'eks nameşe. Darê rind ê rind e. Ve kullu şeceretin la tesmiru semeren ceyîden tuqta ve tutrah fî ennar û dibe her darek pîs jî tê qutkirin çadekê êr dişewitîne. Ve nefsi şîn sanî narind pîs ser erdê ew kî jî here heqê gunehê xwe bi xwe bidê kî here cehnimê heqê gunehê xwe bidê. Îzen min sîmarihum tarifûnehum yanî wekî çû dar sîmarî gende be pirtqala te teab ke te zan be ev dara pîs e narind e û nefsi şî însan jî dengkirine gende re telîmê gende re te zanibe pîs e lê narind e yanî wanokî. Leyse bil kelam bel bil emel ne bes bi dengkirinê lê ema bi kar. Ne bes bibêje eman hano ez mişkirî wana ew gilê çi xwerande û tu bi xwe jî tim tiştî naxweş dikî. Leyse kullu men yequlu lî ya Reb ya Reb yedxul melekûte semawat bel men yamel bi îradêt ebî lezî fîs semawat. Dibê ne her kesî dibê ya Reb ya Reb bi min re yekê derbasî ezmê bibe derbasî memleketê Xwedê bibe. Bel men yamel bi îradêt ebî lezî fîs semawat wanê bi îradetê û bi şûrê Xwedê yanî ê bofkî Mesîh li ezmên bimeşin hewna êkê Xwedê bibînin. Fe em zanin di vir de Mesîh ke ibn ke lewî Xwedê li vi derê den dike ekonomî lê diye lewî Xwedê ke den dike hew jî leqebê Mesîh e. Fe dibe wînê bi şûrê bofkî min yê ezman wînê bimeşin wînê Derbasî ezmê bibin. Em zanin Mesîha şorê xwe vacî yek in. Kelîmetehu elqaha îla Meryem. Xwedê şorê xwe kirê çê Meryemê û Meryem bi xwe bî ew jî Mesîh e. Fe Xwedê û Mesîh ve yek in. Li vi derê erê bi telemîzan re den dike dûrgên din milet heye. Fe erê di vir de wanokî ke ibin den dike wanokî. Fî zalike elyewm seyekûlu lî kesirûn ya Reb ya Reb eleyse bi ismike tenebbena we bi ismike teredna şeyatîn we bi ismike amelna mucîzat kesîretin. Pir mileteyekê ji Mesîh wana pirs kir kê me me bi novîta wana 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 kî kirî me şeyatîn te re dikir ji însana me bi novîta mucîze dikirin me tenebba dikir bi novîta welakîn inde îzin usarrihu lehum innî lem a'rifekum qet ew ku nas nakim yekê ji wana re wana hawa lê bte'id anî ya faîlîl îsm ji min dûr kevin wê însanê di qenciyê nakin yani pir kane Mucîze dera dikin der û gî virine. Di vîdeo dibîne ê gulala mucîze çe dike ew jî virin. Gî terkîb e. Pirek hene Mesîh nas dikin bi novî Yesû el Mesîh mucîza çe dikin û dibe gulala em li gorî dînî xwe wanekî vê mucîzat me çe dikin. Ew jî vire. Û li vir jî pir hinek hene dibin Mesîhî ne û der ne ema Mesîhîye meslehet birine û Mesîh ji wan jî hez nake. Dike Mesîhîye meslehet bibe ji xwe re Mesîh te nas nake. Ke te re bi ji min dûr keve te nas nakim. El beyt el muesses ala sexre malê ser kêvir were bînakirin. Em zanin kevir şorê Xwedê, şorê Xwedê jî Mesîh e. Erê fe eger me ser şorê Mesîh me malê xwe girt, me aîle xwe me girt ê pir xweş bê. Feyyû men yesma aqwalî hezî. ويعمل بها أشبهه برجل أي حكيم بنى بيته على الصخر. به سر شورێ بمەشە گەندە بە ئینسان بە مێرێکی ئینسانێکی یعنی مێرێکی ئینسانە ez teşbîhe dikim erê û malê xwe jî ser kêfer inu kerd î bi şorê Mesîh bimeşe. فنزلت الأمطار وجرت السيول وهبت العواصف فضربت ذلك البيت فلم يسقط لأنه مؤسسه على الصخر. يعني باران لێ عواصف چێبی بۆم پڕ ماکەم بی هاوبۆلە ناوت هادمەندە لانو سەر کێڤەر هاتی گرتن کەڤەر ژیان زانن شۆڕێ مەسیحە مەسیح ژی شۆڕێ خودایە. وأي من يسمع أقوالي هذه ولا يعمل بها يشبهه برجل غبي بنى بيته على الرمل. فنزلت الأمطار وجرت السيول وهبت العواصف فضربت ذلك البيت فسقط وكان سقوطه عظيما. Malê wê li ser qûmê jî hatî girtin, ew jî dibe barana lê kir der û awasif çêbîn yanî bo baran gîb hev re ف hew mala dibe tev dihat hedimandin. ولما أنهى يسوع هذا الكلام ذهلت الجماعة من تعليمه. Piştî Mesîh talîm xilas kir, milet pir kêf kir ji talîmê gende لأنه كان يعلمهم كصاحب سلطة وليس مثل كتبتهم. لأنه مسيح برگên te dialemand ke lûyî Xwedê ke Xwedê yanî milet pir kêf kir û wekî çû li dere dibe ke sahib sultatên wekî çû rû ez mokinê dojim. Wî sulta birî ser mokinê ez im direksiyon, ferên, vîtês, omvêla dergî bi min re ez vê mokinê poj bişêlo dikim. Mesîh jî talîmê dide weke enu hew Xwedê lano dibe war ser kevirî min malê xwe bigir war ser kevirî min aîlê veke yanî war ser şorê min aîlê veke yanî wano bî ev şorê Xwedê û Xwedê û şorê xwe ve yek in cevde nabin. Herê وليس مثل كتبتهم كتبتهم hevne wane jewgêndiya wane Yehûdî em bibin yanî ew xwendin şerîet xwendin der wanokî û hewne ji tim dibin qala û qîl Xwedê gotiya na Xwedê gotiya ketiya nêdin ف hewne ne bi nabin were ser şorê min bimeşin bel ser şorê Xwedê bimeşin Xwedê gotiya na Xwedê gotiya na ف wanokî Erê ف em zanin Yesû el-Mesîh Xwedê Yesû el-Mesîh hat heqê gunehê te da tu ji cehennemê xilas kir were îmanê xwe bi Yesû el-Mesîh bike tê bibîne war berî giya bixwîn dixwaze war bixwîne Încîlê tu dixwaze bixwîne reqem dide telîq bike ya jî ji me re serxwast reqem dide bişîne em ê bi ser te re dikin û em ê bi te re parikin û ban Xwedê ke bi kurmancî berekê rastiyê pişê me bike û Xwedê rêkê rast pişê te bike bê Mesîh dorê Mesîh pişê me bike û enokî Xwedê te re hîna û hîna kar ke. Saeta te pir xweş te heta taliyê gil vîdûna te da 8 deqe da 7 deqe te ji wextê xwe birin bi me re saeta te pir xweş Xwedê pişta hez dike û saeta te xweş.